Ngakwata ugeni ringi tukiambiriria ni ati akari ba Mutini na Muthurui bakinyite kambini ya borithi ya Maua na gwitia kioto gia ntomurume uria urorairwe auki ntomurume ungi nontu bwa ukuchaniria muka. Akari baa bariathira ntumiri iria yaritirwe ni OCPD igoro ti ya uma, bakiuga mwekuru uria watumire ndwai yethire ikiumira ti mwekuru wa uria uroranire, bakiuga mwekuru ai mutuo ya gwitania na arume bonthe. Mwandiki wetu wa ndeto Marion Karugi enacio na njira ikinyanirite. Haki yetu, kweli, haki yetu. Ni kirindi kia akari ba Muutine ntere cia Auki, o amwe na family ya mututigi Jacob Murithi, ura urorwerwe ni mucore wawe Patrick na njira ya kumumunta kimindo iuru ria nkucanio cia wendo kiri mwari ukumenyekana ya Doris Kathambi. Bakimeneria OCPD wa Maua nontu bwa kurita ripoti iyi na kuanira ari na mantu jamaingi jatina uma, ni baikinyite mwanka kituone kia borisi kia Maua gwitia kioto kia Murithi, ara nakuo OCPD yaritie nabo na kuinyiria araririe kuringana na riboti iria yandikithitwe ni muthwanirua yawe Patrick. Arauite mwekuru uria uratumire mantu jaya jaumira, kinya we na aingili kituone uki. Murithi, my brother, nyumba iria itherere ara isaluni na nyumba ya antu babaingi. Nyumba iria ni lodging, no tugia kwithira Murithi kabaruyaira na tukiuga, kabagwa bangite ndwa, lakini Murithi nontu kaithilirwe, arethira Patrick nyumba ira yamwithilite, irio amumuntire. So, untu buu ni untu bwina pain sana. Nontu nteto iu, Patrick kababangirite Onene Murithi. Kamera. Nontu Murithi naumbite kwithira e muntu umbite kwithira akibanga na atura maia yake, na aromba kwithira oyete kaloni kake. Kwou antu baria ibari na intention ya kaloni karia ka Murithi. Batwi tukwigua tukiia muno twi family, tukauria natia OCPD wetu akwaria mantu ya urongo, akaroma akaua Murithi orweri mucii kwa Patrick, na riria tukumia bau akuua ni urongo. Ungi acoka akaua Ndori narikitie kwithira akiura. Batu twakinyire kwa borisi thaa 9, na twikinya thaa 9 twatirimire bai kuingirira Ndori na Patrick. Na yoro, taarifa ira araua, arauire Ndori narikitie kwithira akiura. Indi kabatura kethira nyumba ira e borisi, kai ina ikutho, nontu muntu utimio mutia kuo. OCPD nabwite kuuja mwanka ground, agathikiria o mantu jakari, na kwethira ti buu, batu tukaandamana mwanka ofisine ya DCC, Igembe South. Itukwenda justice ya Murithi yonekane. Ni bakuria maabisa ba kituo kia borisi kia Maua kugwithia ucunguni bukwana nikenda ukinyanira uma bwa nteto iji na utiira muthwanirwa najugiritwe italia riritu ria kiwatho. Baria ya kuona side ya Patrick, kabatumire ntu mathaa. Tutona antu aa DCI baite kulwela CID. Ina itu batumirite ntuku ya no with investigation. Tone ma tutikwenda corruption. Turenda justice for Murithi. Tukari ya family ba Murithi, itukuromba DC o Maua atulwelerie mantu ya nontu itukwona thirikari iria iu e Maua iyaga kwi mantu ikwenda ututhithiria tutikumenya. Nkiripotera Weru TV kuuma Muutine, wadine ya Kegoi ya Ntubochu Igembe South, mbitawa Marion Karugi wa Naftali.